Club Junta, building better Africa. Uthenga wanga wa lero waulere ukupita kwa atsogoleri wonse. Ndikunenatu amene ali mtsogoleri, kaya ndiwe mtsogoleri wa dziko, kaya ndiwe wa chipani, kaya ndiwe wa tchalichi, kaya ndiwe malo ena aliwonse amene ali mtsogoleri, kaya ndiwe bwana, uthenga umene ukupeze kunena kuti Mulungu ndi wachinsinsi. Mulungu mmene analenga munthu anampasanso mzimu wachiziwiso. Mulungu anapereka mzimu wachiziwiso kwa wina aliyense. Ndi chifukwa chake ulo makolo athu kalero ankanena kunena kuti amati akanyamuka ulendo, akangopunthwa amabwerera. Nthawi zinanso tiyeni ife Amalawi tizimvesera mzimu wachiziwiso umene muchizungu umatchedwa kuti instinct. Nthawi zina munthu ukamapanga chinthu, instinct yako imakukaniza, koma ambiri mmakakamira. Zotsatira zake mmakhoza kukapanga ngozi ndikumazanena kuti akomatu munthu iye akuchoka ankanena kunena kuti, "Ah, ineyo sindikufuna kuyenda, mzimu wanga ukundilesa." Koma ena amakakamira pakana amakapanga nazo ngozi. Imene iyi ndi an early warning sign. An early warning sign kapena instinct ndiyofunika kumamvesera. Munthu uzimvesera chimene moyo wako ukukuza, monga mmene ananenera abusa akumvama, abusa akumvama akulalika siku lina Mvama CCAP. Ndikunenatu awa a MCP anapitira kuti ati akapepese chifukwa kuti ati anyoza chinyawu. Mbusa wolimba mtima kwambiri, ndimamukonda mbusa amene chifukwa amangoyima pa chilungamo. Abusa akumvama ananena kuti tiyeni Amalawi tizimvesera zimene moyo wathu ukutiuza. Tikayitanidwa olo kuphwando, tiyeni tizimvesera kuti kodi moyo mzimu ukukuuza kuti upite, usapite. Imene imatchedwa kuti an early warning sign. An early warning sign ikachitidwa ignored, mapeto ake imakhala disaster. Munthu umakaona zinthu zimene sunazione, umakakumana ndi zoopsa kumene ukupitako. Uthenga wanga mamawa uno upite kwa Lazarus Chakwera amene ndi purezidenti wa dziko la Malawi, amene analowera kuzera ku ubusa, amene anthu anamukhulupirira kwambiri kuti mbusa ameneyi apanga ma wonders. Ndipo anthu dziko lonse lidagwedezeka mmene amayenda ndi malemu Chilima. Chilima akamawuza anthu kuti khulupirirani, ndikhulupirireni, anthu adavomeradi. Anthu adasangalala kumukhulupirira Chakwera kuti achita deliver. Ndikunenatu Chakwera uyu pakali panopa waononga zikoli. Uyu pakali panopa akumutcha kuti sopano ndi nzati ya chitukuko, chitukuko cha enyake. Uyu chipe chiseko cha mupanayi amene akuona ngati ndi sopano ndi nambala 1 kuposa Mulungu, amene mzinda wonse wa Lilongwe mukayenda mupeza ma billboard onena kuti Chakwera 2025 nzati ya chitukuko, atajambula misewu ya ku China ya aid yopasidwa, osakhala yomangidwa ndi ndalama zathu. Soka ilonso mwina popeza andale amayiwala, misewu iyi anapempha ndi Peter wa Mutharika kuti imangidwe misewu imene ya mulilongweyi, imene wina ache akuzikonya kuti ati ndi yache, akufuna kuuza dziko lapansi kuti iyeyo ndi nzati ya chitukuko. Koma andale mmapusisana kwambiri. Munthu wandale ndiwomvetsa chisoni, amakondwera kwambiri, ali ngati amwandionera pati, amafuna aziwomberedwa m'manja. Akamamuwombera m'manja, iyeyo kumtima mbe kumamuuza kuti bwana, bwana tu inuyo ndisakunamizeni, ku constituency kuno anthu sakukufunani, dziko lino anthu sakukufunani. Amakwiya munthu wandale. Ndipo ma warning sign amabwera ngakhale olo kwa MP, warning sign imabwera ngakhale olo kwa kansala, warning sign imabwera ngakhale olo kwa Sign imabwera ngakhale olo kwa bwana pa kampani, ngakhale kwa president, kunena kuti zinthu sizili bwino. Umatha kuziona wekha, olo chibwenzi chimene kuti chibwenzi ichi chikutha ichi, olo banja limene kuti banja ili likutha ili, olo galimoto imene kuti galimoto iyi ndionongekera, imakhala ndi ma early warning sign. Early warning sign ndiyofunikira kwambiri ya Malawi kumayisatira. Choncho uthenga wangawu kupita kwa Lazarus Chakwera, kunena kuti achimwene, achimwene, kunja kunoko anthu akuoneka kuti sakukufunani, ndipo it is very very dangerous to force yourself on the people kuti akakuvotere kuzera ku kubera. Ndipo munthu ukabera, uziwe kuti mwayi wako wonse umachokera pompo, ndipo umakumana ndi mikwingwirima. Izi zikukuchitikirani kwanu kulilongwe, anthu kumakukuwizani, "Achoke, achoke Chakwera," ndikumakutchulani mayina osiyanasiyana, ndipo anthu ali ndi mwano, kuphatikiza ndi zinyawu zomwe kumayimba kuti, "Chikangawa iwe uchoke," kapena, "Iyayi, Mr Mafuta muchoke." It is an early warning sign yokuziwisani abwana achechakwera kuti zinthu zanu sizili bwino, ndipo musalolere. Mukanakhala kuti inuyo munalidi ndi mzimu wachiziwiso ngati mbusa, musalolere kunena kuti anthu ena akupusiseni ndikumakuwuzani kuti, "Bwana, imani beni, imani, imani, imani." Chisankho cha 2025, ngakhale ulo mutati mudzabere muzawine, muziwe kuti ndi chiyambi chanu cha mavuto, ndipo chuma chanu chonse chimene mwabachi chizathera nthawi yomweyo. Tengani phunziro la amene zachitikira ku America. Joe Biden akupikisana ndi Trump, ma advisors yake anamuwuza kuti, "Ah, abwana, ndi mmene tayionera climate kapena political climate, inuyo musayime." Ndipo Joe Biden anamvera, ngakhale anamusankha mkazi amene anapanga kampeni yoopsa kwambiri, koma zinalephereka. So kairo tili ndi ma advisors a president amene malo mokuti amuchite advise president iyo, iwo amadikiridwa kuti president achite advise. So kairo tili ndi anthu amene ali ndi ma senior MCP members amene ndi azatenge, sangathe kuchita read on the wall mmene zinthu zilili, kunena kuti ku Malawi kunoko kulibeko kuti ati uku ndi kwathu ku Central Region, ayi. Ndi mmene zavutira mu anthu akutukwana pena paliponse. Akanakhala ena a MCP, ma advisors anzeru amene safuna kuchosedwa ntchito, amene sanapitire kumene koko ndalama, akanamuuza president kunena kuti, "Bwana, mukaona mmene zikuchitikiramu, it is an early warning sign." Olo munthu muthupi mwako ukamafuna kuti udwale, usanapite ku chipatala kapena matenda asanakugwire, umamva zizindikiro kunena kuti, "Komatu ine thupi langa sili, thupi langa tu ine likuoneka ngati likusintha." An early warning sign, mzimu wachiziwiso. Bwana, mukanakhala ena kuti mukana mukupitirizabe kupemphera, mukanaziwa za mzimu wachiziwiso kuti anthu sakukufunani m'Malawi muno. And it is even more dangerous kuzikakamiza pakana mukafike saizi yoyuza Smartmatic ndikubera. An early warning sign ndija yachitika ndi Atupere ija ku Eastern Region. An early warning sign ndija yachitika ndi Arthur Peter Mutharika ku Nsanje. An early warning sign ndi ikuchitika kunena kuti china chilichonse chimene mukupanga chikuziwika kuti mukubera, mukugula anthu ku Mangochi, kungati ku Monkey Bay. Bwana wa kumeneko wa MCP amene ali msungichumaso wa chipani akugula kumenekoko makhadi ndi zovotera. It is an early warning sign. Munayenera kuti mupange machawi, muganize mozama zinthu izi zisanafike povuta, chifukwa tu bwana, usogoleri wanu mwina anthu amakunamizani, koma ine ndikuwuzeni chilungamo: ngati kuli president wesi, president amene anthu sazamuyiwala, president amene waonesa zikoli kuti anthu amavutika, president amene wapanga zinthu zoopsa zimene Amalawi azakhala akukumbukirabe moyo wawo wonse, Ndiye ndi inutu. Koma popeza anthu andale amakuumbira m'manja kumanena kuti iweyo ndiwe wekha iwe, kunali anthu otchuka andale, mwafunse mMulanje muanalimo, kumpotoku analiko, kuLilongwe kunali anthu ena woopsa, akati akakupeza ndikumango iwe ndikumango kumangozikozera. Onsewo anathaitha. Iniyonso ndinu bwana, munthu wolengedwa ndi Mulungu, munayenera sangasanga muchite read on the wall ndi mmene ziko lilili. Koma izizi, izi za Smartmatic izi zimene mukufuna kumabera zisankhozi, ndamva chisoni kwambiri kumanena kuti kuNsanje atangopitako Peter Mutharika, the following day, zulo, munapita kumeneko ndikulamula anthu anu, alamula kuti a NRB asakhale m'ma station, asalembesenso anthu chifukwa mukuopa. Uthenga umenewu watipeza kale. Izi mukupanga izi ndi cholinga kuti mubere, muzaziona bwana. Mwapanga zinthu zoopsa. Ndipo pakali panopa, tikunena panopa, ma senior investigators wonse aku ACB mwachosa, mwapanga transfer. Ena apita ku Ministry of Transport, ena ku Education, ena ku Homeland Security, ena ku Agriculture. Tchimo lawo ndilonena kuti amafuna afufuze milandu 84 ija imene ili connected ndi Sattar amene mwamukhululukira chifukwa ndi nzanu. Ku Malawi kunoko amene amamangidwa ndi anthu amene amabati nkhuku, anthu osauka ndi amene amalowa mu ndende, koma onse olemera samakhululukidwa. Amakhala ali onse olemera amene samamangidwa amakhala akunjoya immunity ya president, koma amene amamangidwa ku Malawi kuno ndi anthu osauka, ndi amene ali pa mavuto. Choncho Amalawi muziwe kunena kuti President Chakwera anamukhululukira Sattar, anakhululuka milandu ya anthu onse amene ali connected ndi kutchalichi kwache. Ndipo tikunena pano, chifukwa ma senior investigators yaku ACB amachitabe work on the 84 dockets zimene yekha presidentiyo analangiza kapena kulengeza kuti kuli milandu 84 yonse ija, amayifufuza amene wa ma senior investigators 5 aku ACB. So kairo amene alowa pa mpando wa Martha ndi a MCP, achimwenewo ndi a MCP, ndi anzawo onse osatirawo onsewo ndi a MCP. Ndi anakawauza abwana awo kuti mmene zingakhaliremo tiachite transfer onse amene akuchita investigate the 84 cases, motero kuti tikunena pano ku ACB anthu onse amene akaonekako kuti ACB yo akhoza kuyipanga machawi ndikuwagwira anthu ndikuwamanga, chuma cha ziko ndikupulumuka, achosachosako, chifukwa akuyendera jaimatchedwa kuti Mateyu 21 verse Mateyu 21 kuzafika 22, pamene yo Peter kapena Petro anamfunsa Yesu kuti, "Kodi ndingamukhululukire m'bale wanga kangati? Ka 7?" Ndipo Yesu ananena kuti, "Ayi, 77 times." Chonje popeza awa ndi abusa, akufuna akhululukire anthu 77 times, munthu mmodzi azimukhululukira ka 77, kuliyendesa ziko mwachibusabusa choncho. Ndi chifukwa chake kuMalawi kunoko nkhani zokuba sizikutha. KuMalawi kunoko mukamayembekezera kuti muzakhala ndi chisankho chabwino, Amalawi muyiwale, chifukwa ngati MEC ikulephera kupereka ma allowance kwa anthu ake, MEC yotu, MEC imene ikuyendesa zisankhoyo, mupite ku Blantyre office MEC, mukapeza kulibeko mazi, komanso anthu akhala kumene kokosono mwezi uno wa 4 sanapase ma allowance yawo komanso ngakhale salary. Do you expect credible elections? Muziwe kuti Amalawi muli pa mavuto, kapena ziko lino tili pa mavuto ndi usogoleri umene waChakwera. Ndipo kubwereza zimene zizi izizi, kuzibwereza izi, ziko lino lizatha lonse, anthu onse tizafamo. Msogoleri ali wesi uyuyu ndi anthu ache onse onse, ma organs onse aboma. Choncho pakufunikira kuti Amalawi muganize mozama. Ngati simuganiza mozama, makamaka inu a opposition amene mukufuna kuti muzakhale atsogoleri, koma mukupitirizabe kugona. Mukaona anthu mene achulukira muja, mukumaona ngati onse analembesa. Muziwe kuti enawo sanalembese. A MCP anapanga mafilimu osalembesa madera amenewo, kumpoto, Eastern Region, Southern Region, kumene kwa anthu sanalembese. Ndewolo akutabwera mabiliyons a anthu m'misonkhano mwanu, monga mmene ndinanenera zulo, chanu palibepo, chifukwa awa kwawo ndikubera. Musamale kwambiri, samalirani a opposition. Komanso izi zomanena kuti ndifuna ndiyime ndekha, ndifuna ndiyime ndekha, siku lina yake kangakanga kanaolera pansalu. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child amene sinimaopa, mwana wa Chiabe from Njeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Club Junta, building better Africa.